Azul, ansuf yis-wen, wansuf yis-went ɣer tewriqt-agi n ddemma ara d-yawin ɣef les pharmacies de garde n wass n larebɛa-yakini, ass amenzu n yennayer 2025, di temdint n Tizi Uzzu, akk diɣenni les quartiers neɣ tudrin i s-id-iqerben. Donc, akka tettwalim, la pharmacie tamezwarut Lqeccaɛi, rue Xuǧa Xaled, sin ɣer-s la pharmacie Keǧam, i la cité 350 ixxamen neɣ les logements, boulevard Krim Belqasem, la Nouvelle Ville, la pharmacie Belḥusin Dalila di Buxalfa, sin ɣer-s llant les pharmacies Saɛdi di Wad Fali, pharmacie Gassem di Six Umeddur, la pharmacie Idir, surfet-iyi, di Tala Ɛetman, la pharmacie Buǧemɛa di tuffɣa tacerqit n Tizi Uzzu, la pharmacie Bubekri deg ubrid n Ɛzib Ḥmed, akk diɣen i taggara la pharmacie Ḥamidi Tala Menṣur, d tigi d les pharmacies de garde ass-akini, wass n umenzu n yennayer, donc ass n larebɛa, ass amenzu n yennayer 2025, avec nos meilleurs vœux, bien sûr, imuḍan, u diɣen ixeddamen, dɣa les pharmacies i ixeddmen leqdic-akini, ula deg wussan fériés akked deg wass n lǧemɛa, daymen ttilint les permanences. Tanemmirt-nwen, ar tufat.